Hallo, ihr liebe Leit. Hier is wieder der Yankee mit Let's Play South Park, die rektakuläre Zerreißprobe. Uff Pälzisch. Un jetzt gehn mer mol hier durch. Ja, ja, Schub-Niggurath. Schwarze Ziege der Wälder, gesegnet seien wir, deine treuen Diener, Vernichter des Lichts. Ja, ja, Schub-Niggurath. Schwarze Ziege mit den 1000 Jungen, hol den Mond vom Himmel und lass die Sonne erlöschen. Alter. Nein! Anscheinend opfern se hier die schwarze Monster von Cthulhu. Oh, na klar. Nur weil wir Bullen Afroamerikaner an eine Ziegengöttin verfüttern, sind wir gleich. Was ist? Schub-Niggurath gehört zu den äußeren Göttern und muss besänftigt werden. Ihre Ankunft wurde vom großen H.P. Lovecraft vorhergesagt. Aber wahrscheinlich war H.P. Lovecraft auch ein Rassist. Oh fuck, war er echt? Wie rassistisch? Richtig übel? Yo, da sind ja meine Homies. Holt mich raus, diese Dinger sind total cray-cray. Schluss damit! Gut, Kids, ihr wollt kämpfen? Na dann los! Alter, wie er sich da mit Scrambles Kater-Urin dopt. Na gut, besiege Schub-Niggurath. Okay, fast so gut wie die Spinnenkönigin. Is anscheinend so en H.P. Lovecraft alte, großer Alter, à la Cthulhu. Ich hab's aber gewusst, ich hab's so geahnt, dass Cthulhu oder irgendwas in der Art auf jeden Fall vorkomme wird. Net wege der, ja, grad wege der Episode mit der BP-Ölkrise, wo dann ach durch BP, durch die Bohrunge die große Alte dann freigesetzt werden auf dem Meeresgrund. Wir müssen sie aufhalten. Alter! Okay, gib dir noch mehr. Oh, verfickte Scheiße. Au! Gut, Classy is mal net geopfert. Scheiße. Nein, die Übermutter kann weißes Fleisch nicht ausstehen. Ah, na. Schub-Niggurath. Ah, na. Leute, ich glaube, wir müssen hier weg. Die Übermutter verlangt schwarzes Fleisch. Ja, mir hän aber nur Weiße hier in der Gruppe. Un füttere Schub-Niggurath weißes Fleisch. Oh, gleich knallt es. Okay. Den Ungläubigen. Uiuiui, ja klar, dass die Rückstoßattacke hän. Ihr Rowdies habt keinen Respekt vor dem Gesetz. Ja, genau. Weil das ach so zum Gesetz gehört. Un wie der andere do hinne, die ganze Zeit, der Harris hier mit dem, wie der die ganze Zeit mit dem Scrambles rumwedelt. Alter, so ein krankes Schwein. Was mache mer dann do jetzt? Do kenne mer nix mache un ich sollte außerhalb von Schub-Nigguraths Reichweite bleibe. Wollen wir später noch einen heben und vielleicht das Spiel schauen? Au! Das ist mein Wunderarsch. Sekunde, das klang falsch. Ja. So. Was das do hinne für Geräusche macht. So, als hätte das richtig wehgetan. So, Kenny, du gehst mal raus hier aus der Sache. Un mir stumpen den Hansel jetzt mal do rei. Moment, hämmer net was mit Rückstoßschade? Umgekehrter Rückstoß. Probiere mer's mal. Mist. Nie mit unsterblichen Viertklässlern. Umgekehrter Rückstoß, das war net so gut. Butters is noch drin hier in Schub-Nigguraths Reichweite. Aber mir könnten... Ups. Verschone deine Diener und geißle deine Feinde. Oh, diese ätzende Bitch hat gerade ein scheiß Ei gelegt. Alter! Oh fuck. Euer Tod wird Schub-Niggurath ergötzen. Das is mal ziemlich abartig. Ja, ja. Verdammt! Ich glaub, den Kampf könne mer so verharze. Wir brauchen Leut mit Rückstoßschade. Wesentlich mehr als Scott. Tupperdose wär net schlecht in dem Kampf. Ich glaub, mir können hier nochmal zum letschte Speicherpunkt zurückkehre. Sorry, aber das is... Mach das Tor auf. Das war zu heftig. Do müsse mer auf jeden Fall de Plan ännere. Ich seh's schon kumme, wenn ich doch kä Chance hab. Un okay. Jetzt könne mer das nochmal überspringe. Tja. Ich denk, do hab ich wirklich wenig Chance mit denne Leut. Grad nochmal gucke. Statt Professor Chaos sollt ich hier jemand wähle, der über Rückstoßschaden verfügt, so wie Tupperdose. Und statt Kenny sollt ich auch noch jemand anderes wähle. Wer hat denn hier noch Rückstoßschaden? Grad mal gucke, Craig, oder? Ich glaub, Craig hat noch ordentlich Rückstoßschaden. Jetzt wähle mer mol hier die drei aus und gucke mol, ob mer do net weiterkommen. Kranke Scheiße, wir müssen sie retten. Okay, gib dir noch mehr. Oh, verfickte Scheiße. Au! Alter, das ist so abartig. Die Übermutter kann weißes Fleisch nicht ausstehen. Es ist so dämlich. Ah, na. Vorsicht, Tentakel! Die Übermutter verlangt schwarzes Fleisch. Okay, das Mal kann man sogar wirklich Token opfern. So was durch, ne? Ich hab keine Angst. Wahrscheinlich bewusst mit Token. Euer Tod wird Shub-Niggurath ergötzen. Damit halt die ach schwarzes Fleisch habe kann. Schön, dass du's bemerkt hast. Alter Falter. So, okay. Gut. Zeig ihnen, was du drauf hast. Jo, mache mer das wieder so. Und sind dodemit etwas außer Reichweite. Und der kann mich nur noch links schubse. Das gibt garantiert eine Narbe. Diabetes-Time. Genau, Diabeteszeit. Bei dir mache mer Folgendes. Die stoße mer so weg. Tu bitte so, als hätte das richtig wehgetan. Sehr gut, jetzt ist der dort. Platt, Craig? was auch immer. Nee, der kann nur so direkt davor. Nee, der kann mal nix anderes mache. Führe Gefechtsprotokolle aus. Und bei dir tausche die Plätze. Ja. So rum. Hier drüben gefällst du mir besser. Jo, mir ach. Jetzt muss dieses Biest nur noch kumme. Tod den Ungläubigen! Gut, jetzt muss dieses Vieh nur noch die zwo Kultiste verschlinge. Ihr Rowdies habt keinen Respekt vor dem Gesetz. Und dann is gut. Komm schon. Ich verlass mich auf dich. Los, friss sie. Ja, ja. Sehr schön. Krone deine Diener und geißle deine Feinde. Gut. Das hämmer auf jeden Fall mal hiekriegt. Hat gerade ein scheiß Ei gelegt. Ja, wie's mit den Eier aussieht, weeß ich ach noch net. Okay, die sind jetzt dort. Captain Diabetes ist kampfbereit. Okay, Captain Diabetes ist kampfbereit. Das ist ja schön und gut, aber dann verlangsame mer die mal. Könnt ihr Ketzer vielleicht hier rüberkommen? Okay, was macht das Ei? Okay. Das explodiert einfach nur in einem gewissen Radius. Er ist es, Super Craig! Okay, Craig. Do stürm ich aber direkt hier in den Bereich rei. Mach mal lieber so. Fickbert, Alter. Dann noch Token. Recht bewahren, Unschuldige schützen. Token stummt den Idiot zurück. Super Tornado aktiv. Und dann hoffe mer mal, Ein echtes Qualitätsprodukt. Hoffe mer mal, dass das Biest sich die reipetzt. Sehr gut. Und jetzt hat's Weiße gfresse. Gut, dann wieder die Erschtform. Alter, der Harris die ganze Zeit dahinter, so ein Idiot. Uiuiuiui. Okay. Nein, ihr werdet der Ziege mit den 1000 Jungen nichts antun. Ich beschütze dich, meine Königin. Nein! Wie er sich in dem eklige Scrambles-Urin wieder dopt. Captain Diabetes sagt verpissen. Na gut. Mache mer das mal so erscht mal. Es tut mir jetzt ach leid, der wird's wahrscheinlich abkriege. Scott. Ultimativ kraftbereit. Gut, die hämmer mal erwischt. Genau so macht's ein Superheld. Ich bin dran. Scott. Geh bitte dorthin, in der Hoffnung, dass der Typ do... Wenn du aus dem Krankenhaus kommst. Scheiße, nee. Mist. Ein verdammter Zug, Mann. Craig, der kann ach net fliehe. Nee. Doch, so kriegen mer's hier. Könnt mir nicht egaler sein. Na, Mist, der prallt do ab davor. Scheiße. Super Mech Upgrade bereit. Okay, wenigstens er kriegt hier noch was. Hier. Mache mer das so. Super Tornado Warnung. Die haben überhaupt keine Chance. Puh, scheiße. Dann müssen mer jetzt dringendst abhaue aus dem Bereich. Lass unseren Freund in Ruhe, du Fiesling. Was macht der Elektroschocker? Okay. Das packst du schon. Ja gut, wenigstens ich muss hier aus dem Bereich noch raus. Un Scott sollte am beschte ach hier rausgehe. Geiler Scheiß. Wenn möglich, Scott. Moment. Ah, ich hab's bereit. Gut, das Ding geht net. Un Scott uff den druff, dann kriegt's wenigstens nur Craig ab. Hoffe mer's zumindest. Ja, nur Craig. Ich hab was für dich. Sorry, Craig. Dich könne mer doch nimmi rette. Er prallt leider do ab. Hat mich verflucht! Super Mac wird gestartet. Uah. Scheiße. Okay, die beide hän's abkriegt. Puh, das war jetzt schon etwas schwieriger. Jetzt müsse mer die zwee erscht mal wieder belewe. So, wieder Kultiste. Der is verlangsamt. Hau rein, Neuer. Wir könnten aber ach noch Wiederbelebungsserum mache. Ja, do muss ich aber etwas weiter mich bewege. So, einer is wieder belebt jetzt. Und zwar Craig. Wenn ich dir das nächste Mal den Finger zeigen will. Gut. Okay, mir geht's gut. Craig, heil dich doch bitte oder schlag den doch mal zurück. Dann hämmer wenigstens ein Opfer für das Monster. Die Pflicht ruft. Und Scott, stoß den Idiot bitte zurück, wenn irgendwie möglich. Hab ich mir die Anstrengung gespart. Na, Mist, das geht leider nimmi. Aber der kann sich wenigstens den hier reipetze. Sehr gut, also insofern wär das schon mal erfolgreich. Gut, nur noch emol. Und dann war's das. Jetzt kommt er aber wieder raus. Aber wenigstens kann Harris ihn net supporte. Auf den Boden! Oh, jetzt kommen do wieder welche. Captain Diabetes sagt, verpissen. Uiuiui. Und das andere explodiert jetzt ach, ne? Ah, das hat dann Craig erwischt. Macht aber nur en Schade. Okay. Ja, sorry. Das muss jetzt leider sei. Den musst ich jetzt leider opfern dafür. Mehr kann der jetzt ach net mache. Und wenn's auch mir irgendwie geht. Nee, do komm ich jetzt ach nimmi raus. Verdammt nochmal. Krieg ich nur noch Scott gerettet. Ich überleg grad, wie ich's am gschickteste mach. Ich muss jetzt Scott hier rausbringe. Captain Diabetes fürchtet nichts. Und muss irgendwie hier Token wieder belebt kriege. Net Burrito. Maximales Wiederbelebungsserum, das is gut. Uff Token. Wenn man nur Diabetes so leicht heilen könnte. Dann hämmer ihn nämlich bei voller Gesundheit. Oder? Nee. Aber zumindest uffgepumpt wieder. Diese Schurken sind bereit für den Tupper-Mac Sehr gut. Mark III. Dann. Nee, mach doch mal sowas. Tauschen wir. Hübsch. Bist du sowas wie ein Cyborg oder ein Roboter oder was? Oh, nee, das hätt ich annerscht löse solle. Stimmt, der kann jo tausche. Verdammt nochmal. Jetzt hab ich Wunderarsch mehr oder weniger uffm Gewisse. Ich warte auf Befehle aus der Finsternis. Das is schon ein recht harter taktischer Kampf. Wunderarsch, renn weg. Ja, den kriegen mer nimmi hier raus aus der Linie. Nee. Das tut mer leid, den krieg ich leider nimmi gerettet. Sehr gut, Wunderarsch. Mehr kann ich hier nimmi mache. Und den Zug kann ich nicht tilge. Jetzt kommen wieder die Eier, noch emol. Und dann is das Biest ach besiegt. Noch emol einer von de Kultiste do, oder Schrägstrich Poliziste do reinjage. Zwei Diabetes. Sehr gut, den hämmer zumindest noch hiegeknüppelt. Bedeuten, ihm zu nahe kommen. Ich lass es jetzt krachen. Und Token. Ja. Mach doch mal sowas. Solang einer do drüber steht, is alles in Ordnung. Token muss nur noch aushalte. So Nerf Gun einfach. Sehr geil, so Nerf Gatling. Tötet die Ketzer! Ach Gott. Dein Angriff steigert nur meinen Zorn. Puh, der verpisst sich. Wow, das vergisst man nicht so schnell. Ja, Aber es is tot. Bye bye, Arschloch. Du hast gewonnen. Necronomicon hämmer Artefakt kriegt, unmenschliche Stärke, DNA, Mumienkostüm-Set und 5,05 Dollar. Und außerdem sin mer auf Heldenstufe 9 und kriegen noch en epische Platz. Sehr geil. Also die Katergeräusche hinne. Huh. Das war doch jetzt mal en Kampf, oder? Freunde, wir haben's geschafft. Wir haben Scrambles. Oh, ja. Scrambles? Unfassbar, dass ihr kleinen Scheißer das wirklich geschafft habt. Danke. Endlich ist man in diesem Dreckskaff wieder sicher. Gern geschehen. Wer bist du? Oh mein Gott, Leute, wir haben 100 Mäuse als Startkapital für unser Franchise. Fucking Coon and Friends. Scheiße geil, Leute. Wir haben's geschafft. Das war richtig geil. 100 Dollar Belohnung, wir kommen. Hey, Moment mal. Ja, jetzt wieder gegen die Freedom Pals, ne? Oh, ey, ja. Trophäe erhalten. In Kupfer, das Ende des Rassismus. Ist geheim, wisst ihr? Wir wurden reingelegt. Ah, fuck. Wunderarsch hat uns getäuscht. Sich uns anzuschließen war nur eine Kriegslist. Was? Ja, Wunderarsch hat euch echt an der Nase rumgeführt, sorry. Sie sind uns zum Revier gefolgt und wollen jetzt die 100 Dollar Belohnung für die vermisste Katze. Tja, im Krieg ist alles erlaubt, Freedom Pussies. Freedom Pussies. Ihr Wichser! Wir haben den üblen Plan der Polizei durchkreuzt, also haben wir die Belohnung verdient. Ach ja? Dann nehmt sie uns doch weg. Machen wir. Civil War 3 könnt ihr haben. Das war's, Neuer. Wir reißen dich in Stücke. Nein, Mysterion. Wir kämpfen nicht gegen Superarsch, sondern die. Oh. Okay, Neuer, Zeit zu sterben. Schnappen wir uns das Schwein. Puh. Besiege Coon and Friends und das allee. Alter. Boah, scheiße. Das wird jetzt mal richtig hart. Vielleicht mal die Kräfte mir angucke. Ich glaub, do hol ich mal lieber. Nee, obwohl, das kann gar net mal so schlecht sei. Ich probier's einfach mal. Dann schau ich mir nochmal die DNS an, die ich neu dazu gekriegt hab. Und hab noch en epische Platz freigeschaltet. Eine Kreuzung von Menschen und äußeren Göttern hat auch seine Vorteile. Wenn sich der genetische Code von Shub Niggurath mit deinem verbindet, richtest du mehr Schaden an und kannst mehr einstecken. Hirn wird runnergeschraubt. Der Rescht wird erhöht. Ich denk, das hat durchaus sei Vorteile. Das wer ich mal nemme. Und noch en epische Platz hab ich frei. Das macht Ultimativkraft, Gesundheit, bla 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 bla. Ein macht Glas des Lebens. Das war das, was ich bei Kenny gefunde hab. Ja, das macht alles genau dasselbe. Dann nemm ich das, was ich beim Kenny gefunde hab. Das is wenigstens sympathischer als das eklige Zeug von dem Jared-Kotze-Typ. Da hammer noch was anderes. Necronomicon, natürlich. Da ersetze mer aber de 72er dann stattdesse. Das is ja das schwächste Artefakt. Das macht Rückstoßschaden um 32 Prozent geringer, Statuseffektschaden wird erhöht und Ultimativkrafterholung ach. Das heilige Buch, das von Shubs Anhängern für ihre Rituale verwendet wird, kann niedere Dämonen beherrschen und erzielt bei Goths auf eBay einen ordentlichen Preis. Muskeln, Hirn, Mumm wird jeweils um 2 gesteigert und Gesundheit um plus 13. Das is sehr gut. Jetzt hab ich e ziemlich ordentliches Machtlevel, würd ich sage. Ich denk, do kann ich's krache losse jetzt mit dem Gedöns. Do kann ich, nee, mehr als, okay, die 80er Artefakte trag ich alle, was Besseres als 72 gibt's ja net. Ultimativkraft, Erholung kann ich zugunschte von Statuseffektschaden und Rückstoß-Kombo nochmal erhöhe. Das is, glaub ich, besser. Das Hillbilly-Artefakt. Hörner der Erbärmlichen. Ausgezeichnet. Okay, dann denk ich aber, es is wirklich schon wieder so weit. Muss grad mal gucke, ob ich net mei Kräfte noch ändern kann vor dem Kampf. Gigavolt-Kugel, Drachentanz, das macht halt viel Schade in nem Raum, in nem... Ja, ich denk schon, das is wirklich das Beste, was ich wähle kann. Da würd ich aber wirklich sage, dass ich an dere Stell jetzt hier tatsächlich mein Cut mach. Und mir sehn uns dann morje wieder zu Let's Play South Park, die rektakuläre Zerreißprobe uff Pälzisch, wo mer dann gege Coon and Friends kämpfen. Also machen's gut und bis morje dann. Eier Yankee.